Ndabaramukije abandi ndabaye mwiriwe bivanye naho muherereye. Ni inkuru iteye ubwoba kandi ibabaje nyuma yaho Uburundi bufatiye ingingo ihambaye gufunga imipaka ihuza u Rwanda n'u Burundi, ariko ikaba ari ingingo igiye kubangamira abanyagihugu bo ku bihugu byombe, kuko Martin Niteretse yatangaje ko urutonde rw'abanyarwanda bari mu Burundi rwamaze kumenyekana, kandi avuga ko ibintu bigiye kubandanya birukana abanyarwanda bose bari kugataka ku Burundi, aho benshi mu banyarwanda bari mu Burundi bahise bagira ubwoba, bibaza ko byoba bigiye kugenda nk'umwaka wa 2015 aho abanyarwanda bari mu gihugu cy'u Burundi bafashwe bakicwa bakanyagwa amatungo yabo, ibyateje ikibazo gikomeye cyane. Benshi baribaza ko ari byo bigiye gusubiraho, kuko Martin Niteretse ijambo yavuze ni ijambo riteye ubwoba kandi ridahumuriza, aho yerekanye nyine ko urutonde rw'abanyarwanda bose bari mu Burundi rwamaze kumenyekana, kandi akarenzaho n'amajambo ateye ubwoba ababaje, yerekana ko nyine ariko arahamagarira abarundi kugirira nabi bagenzi babo baturuka mu gihugu cibanyi cy'u Rwanda. Ibyanenzwe n'abarundi batari bake bakabona ko ibi bintu biriko birakorwa na Perezida Evariste Ndayishimiye biteye isoni kandi bigiye gutura igihugu mu manga ikomeye cyane. Benshi baribaza niba abanyarwanda bari mu Burundi bagiye kugirirwa nabi, abarundi bari mu Rwanda bo bigiye kugenda gute? Leta y'u Burundi iriteguye gukemura ingorane zose zigiye guterwa n'iri fungwa ry'imipaka. Ni izihe ngaruka zikomeye cyane abanyagihugu bo ku mpande zombi bashobora kugira mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye yaba yabandanije iyi ngingo iteye isoni yo kugumya kugara imipaka ihuza u Burundi n'u Rwanda? Abarundi batari bake baribaza niba koko igihugu cy'u Burundi gitwawe n'abantu biyumvira ineza y'abanyagihugu. Benshi bakabona ko Perezida Evariste Ndayishimiye yananiwe gutorera inyishu ibibazo bitandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi, kandi bakavuga ko adafise ubushobozi n'imbaraga byo gutwara igihugu cy'u Burundi. Hagati aho hakaba hari amakuru adushikira avuga ko gucana umubano n'igihugu cibanyi cy'u Rwanda bigiye korohereza bamwe mu bategetsi bari mu mugambi uri ku butegetsi bashakaga gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko igihugu cibanyi cy'u Rwanda bakibonagamwo intambamyi ikomeye cyane, na rirya byavuzwe mu rubanza rwa Generali Alain Guillaume Bunyoni, aho Generali Alain Guillaume Bunyoni yamaganye u Rwanda, akavuga ko u Rwanda rwagiye rwumviriza amatelefoni yiwe, amaze ibyo avuze byose bakabirungikira u Burundi, aho Generali Alain Guillaume Bunyoni yagaragaje u Rwanda nk'intambamyi mu mugambi yari afite wo gutembagaza ubutegetsi, ariko Perezida Evariste Ndayishimiye ibyo byose nta kigwa byigeze bimuha, ahubwo ahisemo gufunga imipaka ihuza u Rwanda n'u Burundi. Benshi baribaza ko ibi bintu bigiye kubandanya biba bibi cyane cyane ku ruhande rwa Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko bigiye guha ingufu abakomeye cyane bakomoka mu mugambwe uri ku butegetsi n'ubundi bashakaga kumutembagaza ku butegetsi, bamaze iminsi bamaramazwa n'amajambo amaze iminsi ashikiriza. Perezida Evariste Ndayishimiye avuga ko u Rwanda rushigikira Red Tabara, kandi akavuga ko u Rwanda abayobozi u Rwanda rubitse abagerageje gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015. Abo bagerageje gutembagaza ubutegetsi akaba ari bo nyine baha ingufu, kandi akaba ari bo bayobora Red Tabara, mu gihe bizwi neza ko Red Tabara yatanguye mu mwaka wa 2011 ariko ititwa Red Tabara. Icyo gihe yatanguye Generali Godefroid Niyombare atwara igisoda ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mu nyuma atwara iperereza ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ibyerekana neza koko niba Red Tabara ari aba Niyombare yaba yarashinzwe na leta y'u Burundi, ariko byose nyine bikaza byerekana ko iki ari ikinyoma gihambaye cyane. Ariko benshi bakavuga ko ibi bintu bifitanye isano n'ibiriko birabera mu gihugu ca Kongo, kuko bugaye imipaka hari intumwa za Kongo ziri mu Burundi, aho benshi bavuga ko ibi bintu bigiye kukwegera akarere akarambaraye, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye amaze guta akarere mu kaga gakomeye cyane, ndetse ataretse n'abanyagihugu biwe. Akaba ariyo mpamvu benshi bavuga ko igihe cyari kigeze kugira ngo basezerere uyu mugambwe ku butegetsi, umugambwe w'inkona, umugambwe umaze imyaka myinshi upfukamye mu nda. Ku ruhande rw'u Rwanda bo baravuga iki kuri ibi byakozwe n'u Burundi? Byose nyine tugiye kubigaruka ko mu idonido ry'amakuru, tubereke ingorane zikomeye cyane zigiye kuba ku banyagihugu b'ibihugu byombe, kandi tubereke n'uburyo ki ibi bintu byabifitaniye isano n'ibiriko birabera mu gihugu ca Kongo, aho benshi babona ko Perezida Evariste Ndayishimiye ashaka kwifashisha u Rwanda kugira ngo yibageze
basize abarundi abana babo bariko baratikirira mu ntambara yo muri Kongo aho bari gupfa ku bwinshi mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye we yironkera amadolari menshi cyane. Ni byinshi twabateguriye, wowe ubusabwa nta kindi ni ugupyonda kuri sabone kugira ngo uko dushizeho inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Imigenderanire y'u Burundi n'u Rwanda ntiyifashe neza. Perezida Evariste Ndayishimiye yafashe ingingo ihambaye kugara imipaka nyuma y'amajambo yari amaze iminsi avuga yerekana ko nyine iyo ngingo iri bugufi. Burundi bwafunze imipaka n'igihugu cy'u Rwanda yose kandi bukavuga ko butakeneye umunyarwanda mu gihugu cy'u Burundi, mu gihe bizwi neza ko mu Rwanda naho hari abarundi benshi cyane kandi bahakorera imirimo ya buri munsi kandi bikaba biteza imbere igihugu cyabo, ariko Uburundi bwo bukabona ko kwirukana abanyarwanda ari byo biri imbere mu gihe abarundi bo bidegembya mu gihugu cibanyi cy'u Rwanda. Iyi ngingo yatangajwe n'umushiranganje w'intwaro hagati kuri uyu wa kane. Martin Niteretse yanavuze ko Burundi bwahagaritse imigenderanire yose n'u Rwanda. Dufise umubanyi mubi. Paul Kagame perezida w'u Rwanda ni umubanyi mubi cyane. Ibyo byavuzwe na Martin Niteretse aho yavuze ko Burundi bufise umubanyi mubi, aho yirekanye ko Paul Kagame ari umubanyi mubi, ariko benshi bakabona ko ibi bintu bifitaniye isano n'ibiriko biraba muri Kongo, aho nyine Perezida Evariste Ndayishimiye wagiye koreka igihugu mu manga ikomeye cyane, kandi bikavuga ko Ndayishimiye yaba agiye kwifatanya na Kisekedi ngo gutera u Rwanda, ibishobora kutaborohera na gatoya kuko ni ibintu bigoye cyane, nabo barabizi ko batabyubahuka. Twarahagaritse imigenderanire nawe gushika abanje yihanure. Niwe abika inkozi z'ikibi zononera Uburundi nka zose zica iwe, niko yavuze mu nama yabuhuje n'abaserukira intwaro n'abajejwe umutekano mu ntara ya Kayanza ihana urubibi n'u Rwanda kuri uyu wa kane ku muhingamo, aho nyine yerekanye ko Uburundi bufise umubanyi mubi Paul Kagame, aho nyine bamwagirije ko ariwe abitse inkozi z'ikibi. Murazi nyine ko mu minsi iheze Perezida Evariste Ndayishimiye nawe yavuze ko abateye Uburundi mu Gatumba bagahitana abanyagihugu 20 bose baje baturuka mu Rwanda, ariko iki gitero nyine kikaba kitavugwaho rumwe na Red Tabara ndetse na leta y'u Burundi, kuko Red Tabara yo yemeza ko yishe abasoda n'umupolisi umwe, abasoda 9 n'umupolisi umwe, ko itigeze ikora ku banyagihugu, ikerekana ko ahubwo abo banyagihugu bishwe na leta y'u Burundi kugira ngo icafuze uwo muhari, ariko bikaboneka neza ko ibintu bifise ikintu cyinshi cyane binyegeje, kuko biratangaje kandi biranateye isoni kubona igisoda cy'u Burundi n'imbonera kure bimaze imyaka ishika muri 2 biri ku butaka bwa Kongo bivuga ko biri kurwana na Red Tabara, hanyuma bakaza kuvuga ko Red Tabara icumbikiwe kandi ihabwa indaro n'igihugu cy'u Rwanda. Ni ibintu biteye isoni cyane kandi bibabaje, kandi n'abateye mu Gatumba bakaba baraturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ku bwa Martin Niteretse nta munyarwanda n'umwe dukeneye n'abari ngaha ku gataka twabirukanye, nabo nyine nibatahe bajye iwabo. Iri ni ijambo ryababaje abarundi batari bake kubona Martin Niteretse avuga ko nta munyarwanda n'umwe bakeneye ku gataka kabo, mu gihe bizwi neza ko abarundi benshi bari mu Rwanda kandi ko bibafisiye akamaro. Ibi nyine byaje byerekana ko ibintu bishobora kuba bibi cyane bikagenda nk'uko byagenze mu mwaka wa 2015, aho abanyarwanda benshi biciwe mu Burundi ndetse abandi amaduka yabo agasahurwa, abandi bagapfungirwa mu mabohero atandukanye, abandi bakanyuruzwa bakaburwa irengero. Benshi nyine mu banyarwanda bari kugataka ku Burundi ndetse n'abavandimwe babo bari mu Rwanda bakabona ko ibi bintu bigiye gukorwa n'igihugu cy'u Burundi biteye isoni kandi bibabaje, aho babona nyine ko iri jambo Martin Niteretse yavuze ari ryo guhamagarira abarundi kwikuraho abanyarwanda aho bari bose, nyine nk'uko bakunze kubikora, aho babafata bakabica ku murango izuba riva. Ariko ibi bintu bikaba bishobora kugira ingaruka zikomeye cyane ku gihugu cy'u Burundi, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye arahejeje kuroha igihugu mu manga ikomeye cyane. Mu itangazo yasohoye umuvugizi wa leta y'u Rwanda Yolande Makoro yavuze ko ibabajwe n'iyo ngingo. Leta y'u Rwanda ivuga ko ibabajwe n'iyo ngingo yafashwe n'igihugu cy'u Burundi kandi kikayifata kitamenyesheje n'igihugu cy'u Rwanda. Iryo tangazo rikavuga ko iyo ngingo ibangamira cyane uruja n'uruza hagati y'ibyo bihugu kandi ikaba ihonyanga amategeko agenga umuryango wa Afurika y'ubuseruko n'akarere. U Rwanda rwemeje ko ibyerekeye iyo ngingo ya gahotoro rwabimenyere mu itangazamakuru ko igihugu cy'u Burundi kitigeze cyandikira u Rwanda ngo kirumenyeshe iyo ngingo
ngingo ibyababaje leta y'u Rwanda kubona bafata ingingo nk'iyo batabimenyesheje bakabimenyera mu itangazamakuru, ibyerekana ko Uburundi nta biganiro na bice bikeneye, ahubwo byerekana nyine ko bashaka intambara nk'uko nyine bamaze iminsi babivuga. Murazi nyine ko igihugu bariko barakorana ca Kongo kimaze iminsi kivuga ko gishaka gushoza intambara mu Rwanda, ariko bikaba ari ibintu bitaborohera na gatoya kuko baba bahejeje kwita mu mucanwa ukomeye cyane, kuko nabo ibyo bavuga barazi neza ko bitashoboka, barazi neza ko batashobora gutera u Rwanda ngo barushobore. Akaba ariyo mpamvu ibi bintu nyine biriko biraba biteye isoni kandi bibabaje, ariko benshi bakavuga ko ibi bintu Perezida Evariste Ndayishimiye akoze bigiye kumukwegera akarambaraye, kuko hari amasoko akomeye cyane aturuka umugambwe uri ku butegetsi avuga ko ibi bintu Perezida Evariste Ndayishimiye akoze bigiye korohereza rwose ku rugero rwo hejuru abashaka kumutembagaza ku butegetsi, kuko babonagamo igihugu cy'u Rwanda umutambamyi ukomeye cyane. Wa munezero kwagira ubaye w'amezi 15 yonyine, Uburundi bwugaye imbibi zo hasi buhana n'u Rwanda. Abarundi n'Abanyarwanda twari twanazerewe cyane aho Perezida Ndayishimiye yugurura imbibi z'u Burundi muri Nyakanga 2022. Indwi zitatu inyuma y'ibogozwa rya General Bunyoni yafatwa nk'intambamyi ikomeye cyane. Imbibi zari zugawe mu kiringo ca gatatu ca Perezida Nkurunziza. Ndabibutse ko u Rwanda urutari rwarigeze rwugara imbibi ruhana n'u Burundi. Abarundi n'Abanyarwanda twari twanezerewe cyane tubonye ifoto ya Perezida Kagame mu biro bya Perezida Ndayishimiye muri Ruhuhuma 2023. Mu nyuma hakurikira urugendo rwa Angeline Ndayishimiye Kigali muri Mukakaro 2023 n'urwa Jeannette Kagame i Bujumbura mu mezi aheze. Naho bitahora bivugwa imigenderanire y'u Burundi n'u Rwanda yasubiriye gutosekara kuva abasoda b'u Burundi batanguye gupfira muri Nord Kivu aho bagwanira hamwe n'umuhari FDLR w'Abanyarwanda bagirizwa ko bakoze ihonyabwoko mu mwaka w'1994 mu Rwanda. Mu gihe Ndayishimiye yari yaje ari uwirukana FDLR mu Burundi kuja gusangira urugamba nayo muri Kongo, byarababaje u Rwanda naho rwo ataco ruvugira hejuru, ariko byarababaje u Rwanda ku buryo bukomeye cyane. Akaba rero mpamvu nyine Perezida Evariste Ndayishimiye yahise yitanga, kuko yabonaga ko imigendanire yatosekaye kandi igatosekara ari we ubigizemwo uruhara. Yahise yitangurana nyine agahita yugara imipaka. Murazi nk'amajambo ateye isoni mu minsi iheze yavuze, akavuga ko agiye kugara imipaka amaze Abanyarwanda bakabura uturagara. Ibintu byababaje Abarundi batari bake babona ko amajambo Perezida Evariste Ndayishimiye avuga atayitondeye kandi atari amajambo akwiye kuvugwa n'umukuru w'igihugu. Kubona acyurira ikindi gihugu uturagara mu gihe bizwi neza ko ituragara ataco kunguye ku gihugu, ni ibintu nyine byaje byerekana ubushobozi n'imbaraga nkeya Perezida Evariste Ndayishimiye afise byo gutwara igihugu c'u Burundi. Ibintu byunyutse muri Kigarama 2023 aho inyuma y'igitero ca Red Tabara mu Gatumba Perezida Ndayishimiye yagirije u Rwanda ko ari rwo ruri inyuma ya Red Tabara. Ibyatangaje benshi mu gihe Gatumba iri ku rubibi rwa Kongo, abasoda b'u Burundi bakaba bamaze imyaka 2 bagwana na Red Tabara muri Sud Kivu mu buce bita ko nyine birwaniramo na Red Tabara. Uburundi bufise batayo zibiri muri ako gace kuva mu mpera za 2021. Perezida Ndayishimiye afatanya Red Tabara n'abashatse gutembagaza ubutegetsi muri 2015 mu gihe uwo muhari wavutse witwa Fronabu Tabara muri Rusama 2011. Kuva uvuka wamye ukorera aho nyine muri Kongo. Red Tabara yarakoze igitero ca mbere mu Burundi muri Kigarama 2014 mu ntara Cibitoki utera uva muri Kongo. Muri iyo myaka yose General Godefroid Niyombare yari arongoye igisirikare c'u Burundi, ahandi yatwara iperereza ry'u Burundi. Nimba General Niyombare afatanye na Red Tabara byoca bivuga ko umuhari washinzwe n'igisoda c'u Burundi, ni ikinyoma gikomeye cyane, kuko nyine icyo gihe cyose Niyombare uwo muhari wavutse Niyombare afise amabanga akomeye cyane mu gihugu, kuko icyo gihe wavutse ari we mukuru w'igisoda ngaha mu gihugu c'u Burundi, mu nyuma aba umukuru w'igendereza. Ibyerekana neza nyine koko niba Perezida avuga ko uwo muhari ari uwabagerageje gutembagaza ubutegetsi muri 2015, byaba byerekana neza nyine ko ari umuhari washinzwe n'igisoda. Ibyerekana ko ari ikinyoma gikomeye cyane. Abasenga nimusengere igihugu n'akarere. Amajambo amaze iminsi avugwa na Perezida Ndayishimiye bene iyi ngingo yo kugara imbibi birafise isano n'ibiriko birabera muri Nord Kivu muri Kongo. Amakuru dukura mu basirikare b'u Burundi bariyo aravuga ko intambara ishobora gusubira kubuka ku
ku rugero rukomeye vuba cane. Aho ni mu gihe Perezida Tshisekedi yari yiyamamaje avuga ko azotera u Rwanda. Bishitse amajambo duherutse kumva mu Burundi azoba icitwazo co kwinjira muri iyo ntambara. Hagati aho amakuru y'ibanga dukura mu bansi ba Ndayishimiye muri CNDD yo avuga ko babona urwanko n'u Rwanda nk'akaryo keza koko akubafasha umugambi wabo. Ndabibutse ko mu rubanza Igitega General Bunyoni yagirije u Rwanda ko rwahaye Perezida Ndayishimiye amakuru ajanye n'ibyo Bunyoni yaganira n'abantu. Mu yandi majambo Bunyoni afata ko u Rwanda rwamwononeye umugambi. 2024 ishobora kuba umwaka utoroshe mu karere kuko ibi bintu biraboneka ko bishobora gutera ingorane zikomeye cane. Banywanyi bacu ni ngaha duce dusozerera amakuru twari twabateguriye, turaza kugaruka tubabwira ibiriko biravugwa bihambaye cane nyuma y'ijambo Martin Niteretse yavuze akavuga ko abanyarwanda bagiye kwirukanwa ku butaka bw'u Burundi kandi benshi bakavuga ko bagiye kugirirwa nabi nk'uko byagenze mu mwaka wa 2015 aho benshi bafashe ijambo rya Martin Niteretse nko guhamagarira abaturage b'igihugu c'u Burundi kugandagura bagenzi babo baturuka mu gihugu c'u Rwanda. Ibyanenzwe n'ibihugu byose bikavuga ko ibi bintu bishobora gutera ikibazo gikomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi no mu karere. Turaza nyine kubigaruka ko mu idonido ry'amakuru yacu turiko turabatunganiriza. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.